Ina dua, wa waladun swalih yad'u lah, mwana mwema wombelwa wa mzadu, nge mwasuliyo nda djusiyo, bo mzadjuha, aye nema ulo ne okaburini irdiye ndjeziwo, zabari de mwana hwarda hombela dua, pvasa pvo masihu pvanu. Pvo tasili dje mdzadze ambilwa haya, ngalaze nema tsazindzele, zabari de mwana hwarda hombela dua pvo tasi pvanu. Izo, yapvo ngo mrendo zema. Yapvo ngedjo utsongeza ubuliwe mariziki, ubuliwe taufiki, Mngu unike taufiki. Izo ngandzo uombelewa huza dua, haina usiku. Izo, iyo nde haki yahawo ya mwando. Ngona haki ndraru nne, quatre. Izo haki ndraru zaho wawaza, eka wafu. Akatongo warendo zema, utsomba ka urenda zema, ndeka ngo duniani. No, ngo duniani warende zema, eka wafu warende zema. Eka wafu, premier, uombele dua. Utsike hama nde wandru watsona akili. Wadjihantsi uka wo kweshelewa wazaya mpaka ndo usiku hafa. Wadjirende wazungu. Wadjirende na unaswara. Ili namna wakomori wadjirenda pvasa. Wo kweshelewa wazaya. Tsi dua yaho wawazaya. Tsi weshela mdru ambe Mngu na mrehemu. Tsi utowa swadaka. Badi pvanu ngodjo utowe swadaka. Utreniye uke swadaka yenu yendelewa huzaya. Yo ukiri. Yo ukiri, izo yamba tsi dame, yo hata Sheikhul Islam hazamba, hata Ibn Taymiyyah hazamba, harimwa eshiyo shahe, hata harimwa efatawa, haivumbua. Utsodjuwa utowe swadaka, wambe ngamtowo swadaka 20 euros, au 100 euros swadaka. Ye swadaka yinu ze adjiri zahayo, ndeze thawabu zahayo, zendele mdzadze hangu kaburini. Au zendele mbaba hangu kaburini. Ako ngwadjo nda djusiwa. Wambilwa kadjuha ba utowa swadaka. Tsitowa swadaka. Leo hutowa swadaka. Mimi ndawe. Tsitowa swadaka la kude mwana wako hatowa swadaka sheni ya hamba ndawe. Ze adjiri zaho. Djuha urenge ze raha zinu. Djuha uone ze ladha zinu. Yokutsone mdzadze wako. Kwa Mungu mrendo zema. Yadjuka nda djuso kaburini ambilwa kadjuha. Tsirende hutowa swadaka. Haya. Nge huhifadhiyo ne lebayi. Haya. Ngonjo harimwa raha. Haya. Ngenjo harimwa. Yokutsone ndru kama ndiye mkini baraka. Mdzadze wako umrende zema dunia, umrende zema pvo yahafa. Utsike hama ndo wadjinga. O wadjinga, wo ulinda hata mpaka ndo usiku mdzadze yahafa. C'est vrai, c'est pas vrai. Narambe ze kweli bo watukufu, be sho ze minutes ngadjo hisa pvaha. Zile minutes c'est fini, hein. Il reste un peu, ze minutes ngadjo hisa pvaha, ili mwambieni ze ndrongo mbili, za reste, zahe sauvetage, ndjo kamwambieni pvaha ze mbili, wakati bakisha na 4 minutes. C'est vrai, c'est pas vrai. O wendji ritsorenga uka ndo usiku mdzadze yahafa. Ye famille wende wa undjiliani. Ari pvala ngondo mbele mdzadze dua. Na pvala hata kwatsu ndo mbe dua botsi, na unafiki, na ndrabo. Ari pvala waka udjo mbele mdzadze dua, mbaba dua, ndo usiku mdzadze hafa. Mdzadze hafu le 10, mbaba wafu le 4, tsidjui ndo ba wafu le 4, basi, pvo le ndo usiku, le ndo usiku wadjoka heshela mdzadze hawo. Le ndo usiku wadjoka heshela koko hawo, ndo usiku yahafa. Halafu mwaha wa kamili, mdzadze haho kutsudjuwa namna liyo kaburini. Kutsudjuwa nge harimwa raha. Kutsudjuwa nge harimwa tabu. Eka nge harimwa raha kutsumwendjezeza ze raha zila, heze dua. Eka nge harimwa tabu kutsumtowa harimwa ze tabu. Hanikwa chance, e mwana hahe yamtowe harimwa tabu. Iyo bahati mtrume yamnika, Mungu yamnika tsena. Hanikwa chance, e mwana hahe yamtowe harimwa ze tabu zila. Heze dua djudo mwambele ya mtrume de hamba, wa waladun swalih yad'u lahu. Ila nde mbendru ya rantsi duniani. Neze swadaka yatowa yawaha msihiri, yawaha madrasa. Owandru waswaliya pvala nguhundro adjiri toujours yepvesho kaburini. Hasaidiya msihiri, msihiri ula wahwa, ze adjiri ngwaswaliyo ngutsoerewa adjiri zaho msihiri ula toujours nusiku. Apvo yalo kaburini ngutsoerewa. Dju, e urende, pvala uparo towa swadaka usaidiya msihiri, nguerewa. Pvala uparo towa swadaka usaidiya madrasa, wandru ngwasomao. Ha, henu siku ngudjo derewa. Ne mwana heka mwombela dua. Ha? Ne ilmu yasomesa mndru adjoka humsomesa. Izo, yapvo sisi uhantsi. Mpaka ndo usiku mndru yafa. E famille wadja undjiliana, ni mndru abalale gari, wadja kantsi ngwalo maele. Pvala ila, pvala basi, pvala zanu ngozisa. Wandru waundjiliana kifamille, wadja kantsi. Subhanallah al-azim. Wandru wapva maele na mahombe, wali mikate, wahadise, ni mndru ngwambweza mberilia. Bo mwana mshe waha yapvo dje, tsi homo wona. Basi wakantsi pvala, pvala ila nde dua mdzadze wakaudja pvala. Basi, pvala wasomo Yasini, pvala za barizisa. Au pvala mndru asomo Inna a'tainaka al-kawthar, pvala za barizisa. Mndru asomo Qul huwallahu ahadu, 10, au 11, 13, pvala za barizisa. Pvala basi, pvala wandru wasomo Yasini, basi wakantsi watswandisa porojo na ndrabo na indrini, wali maele, wali mhogo, watsokantsi pvala na ushata, pvala basi, pvala mpaka mwahani. Pvala mpaka mwahani. Il faut attendre le année, mpaka mwahani ndapvo wadjo doshele mdzadze hawo. Ikutsona ujinga. Mdzadze haho yabidi umweshele henu siku. Hinu siku pvo tasi wadjuha umtole Fatiha. Ngolalo umtole Fatiha. Hushindi huswali ya dhuhuri, raha wedja djo umtole Fatiha, Mwenyezi Mungu rehemu waniza kaburini aliyo. Eh? Hushindi usomo Qur'an, Mwenyezi Mungu rehemu waniza. Heni yeri wakati. Utsi mndru udo mweshele haina ukado ndzima par un an. Umdzadze haho ngena besoin nawe. Haizo, iyo haki yahahe. Ya mwando udo mwombela dua. Mngu ngudjo ubuliye mariziki yaho pvaho duniani. Tsi basi, yahubuliye na akhira. Tsi basi, yahulipve ndjema dunia na akhira. E ya pvili, harimwa ze haki izo tsena, e ya pvili, ngandzawo udo, ukene udjamaa, ukene udjamaa, weno wandru waka wandzani wa mdzadze haho au mbaba haho. Wandru waka wandzani wa mdzadze haho na mbaba haho, wakana udjamaa mwema. Sha tsi udjamaa wa mvinyo na bange, sha udjamaa mwema. Walona mu, ibidi ucontinuer o udjamaa uwo. Iyo haki ya mdzadze haho. Yapvo ngo mrendo zema eka hafu. Ye hambiwa, ye uzidjuwa, pvala nge hama nge duniani ngotsozifanya, na ye duniani rakadjafa. Udo warenda zema, ukene udjamaa. Ukene udjamaa we warenda zema. Uziso mdjini, mdzadze wangu haka mwandzani wando, amdzadze fulani atsoka nde roho hahe. Hata eka limbe ndro pvahe tsine kamba, basi ngandzo ucontinue. Ngawe Farantsa upare. Bo mdza, tsambilwa hari uka mwandzani wa mdzadze hangu swafi. Hari kadjaka, basi, yapvo udjamaa na ucontinue. Tsonirenga hama mi mdzadze, ha? Yapvo, inshallah, heni mbano ngo utsike muhara tsonambiye katsi shindi. Haya, umbeshe 50 euros, umbeshe 20 euros, upare ho mdjini, bo mba, tsambilwa kari uka mwandzani mbaba hangu we yakana mo, hari mtsondo hadisi mka pvwadzima, mtsonda ho shungani pvwadzima, halafu tsidjwandza unire udjamaa wo wendelee, ba mtrume hamba hari mndru ya udjamaa waho wa wazaya waka duniani. Oui, ndezabidi. Izo ndezaka ubidi. Sha, wandru kwatsufanya udjamaa wo. Mndru ngutsorantsi, katsina haja nao. Yaka mwandzani mbaba haho hata kutsudjuwa kali mbe ndo kadjala. Yaka mwandzani mdzadze haho yakana mo waka ukantsi pvwadzima wetseha wedjibiwa, kutsumdjuwa, engula lodje, engedje. Basi badi pvala kutsurenda zema mdzadze haho. Pvala kutsurenda zema mbaba ola, pvala ngorendo zema mdzadze haho, haka ola ndiye aka mwandzani wahe, ola ndiye aka mwananya, ola ndo waka uyeshi pvwadzima, pvala ngorendo wa uzaya. Hauka ngondo wambilwa ho kaburini. Uka bo mdza, djuha, e urende. Alhamdulillahi, félicitations, uzade, uzadedje. Félicitations, bonne chose. Zadjiri ndi, ndo udjamaa waho ula ngwendeleao, udjamaa ndau. Nde mdzadze ula wado waka mwandzani waho mrani, mdzadze Fatima, mdzadze Ruzuna, mdzadze Mwana Baraka, mdzadze Mama Falahu, ola ulo duniani ola, Mama Falahu ola, ulo duniani ola. Nge marisa ya upari ya uliyo, ndola mdzadze wa Maishata, kutsudjuwa Maishata. Ndi mwandzani wangu ola Maishata, iharende. E mwana haho ha continue udjamaa nge daina ye. E, karibu, mdzadze hangu ngudjuwa kaburi, alhamdulillah. Nguhombelo dua tsena, Mngu nabarike, badi ola mwana wa radhi. Wo mdzadze waho nde uhombelo dua, na we dua ngetsunge na makubuli. Wallahi, mdzadze waho ekadjiwa ho kaburi naliyo. Ye dua ho ngetsunge na makubuli. Haina zabaziwa, Mngu yetso zibuwa. Mngu yetso zibuwa direct. Amba ngarende, ndo udjamaa waho na mdzadze Ishata, nge daina ya basi. Ngudo saidiya mdzadze Ishata, ngudo mdjuwa hali. Ha, bo mbaba fula wange yapvo daina ye. Mashallah, mbaba hwenda mbiwa, bo mkaro feta so, eta djirindi, nde mwana harende, ngono mbaba ola mwandzani waho ola, mbaba ndo, mbaba Zidjavu. Mbaba Zidjavu, mbaba Zidjavu, ola mwandzani waho ola dohere Zidjavu. Hayi, mbaba Madaba, mbaba we basi, udjamaa ngwendeleao normal. Ngamdjo nisamihi, ili pveze rendelee. Iyo nde haki numéro 2. Ye haki numéro 3, iyo haki, mdzadze waho eka hafu mbaba humfangile. Haki numéro 3, ntsidjo répéter, namdjo nisamihi pvo namba, mbaba Zidjavu, mbaba Madaba, uka, iyo ngapvo wandru, ntsina usubuti nambe, bo fwashe, ukudo kashe. Ze ndrongoo izo zitsoheya, harimwa mdji wahatru wa Moroni. Mi katsamba Moroni, kapvatsi udjo nideya, hauka mi mdzadze wangu ala Moroni. Mi kado kashe. Ze ndrongoo izo Moroni ngizo. Sho midjini hula mi, ntsudjuwa mi kado ziwono midjini. Sha Moroni ndiho naziwona mimi. Moroni tsiziwona. Apvo kapvatsi udjo nideya. Bo fungo deyo Moroni, ndja deya Moroni. Ngamwambo ndrongoo naziwona Moroni. Eka pvanu mparo ziwona, ngamdjo taparo mwedje. Sha mi tsiziwono Moroni. Ze ndrongoo izo ngizo Moroni. Na ila ndrongoo itso ndjema. Nihamba ze ndjema. Moroni, mashallah, wadzadze wa Moroni. Mngu nawabariki, uka udombelo wana hawo dua mbi. Emba pviyo washindi ye midji mindrwadji. Iyo ngamshukuriyo. C'est vrai ou c'est pas vrai? O wadzadze wa Moroni. Je confirme ça. Les mamans de Moroni, je les respecte beaucoup. Wo kwadombela, wo kwaombeleya dua mbi o wana hawo. Ye mwana nafanye nayi hata. Sha utsombele mwana dua ndjema. Ye mwana pasuwa she sahani. Nakene baraka mwana. Yadja paswe sha sa tsena. Wallahi, lazima, emba, iyo ni mnudji wanu wadzadze wa Moroni. Lazima nambe ndjema, nambe nembi, nihandza nikeswiri. Wotsamba, beshe mwana nge mlevi nguno, na rohe shonga, na rohe shonga, kutsawaze fikira mbi izo, pvala ngu mumbilwe dua na rohe shonga, beshe mwana hafanya tsidjindji, ni pvala nda renge mwana mme harende dje, hange muhamili tsidjindji, yetso mumbila dua, nakene baraka, wendo pveya ufanya zinu, nakene baraka mwana, nandje baraka, wallahi lazim. Yetso, wotsombela dua ndjema. Emba pviyo wa Moroni, mashallah, wotsodombela wana dua ndjema. Emba pviyo tsikubali. Sha o wendji, c'est pas tout. Sha o wadzadze wahe midji ya hule o wendji, c'est pas tout. Il faut dire la vérité. Sha o wadzadze wo midjini hatru, midjini hatru, ngodjuo, mimi, ngodjuo, mdzadze wangu Moroni, mbaba wangu Mwashili. Sha o wadzadze wahatru o wendji waho midjini, wetsofanya mna ndrongo, wetso ambilwa, e mdru wa upvuha she hitswa mbiyoni, sha ndo rondo lwa ho pare. Zipete zimtswa biloka. Ye mdo, hupu hatsi djindji ni mbiyoni. Mtso de zo midjini hatru. Mdru tso de ziwa mdzadze tsoka. Mdo ho, milwa ni konti. Ngapvo wandru pvoko midjini hatru iho. Ye zidwa wadzadze na mdru kadombele mwana dua mbi. Mdru kadombele mwana. Basi wotso sho wadzadze. Pvala mdru atsorendadje. Yo hata Marseille ngizo, hata Paris, hata Lyon, hata Bordeaux ngizo midjini. Yo tsi Ngazidja basi, wala ndzo wala Maore wala mwana, hata Farantsa ngizo. Ngapvo watoto pvoko eka mwana hatsofanya mna ndrongo pvala wotso ombela dua. Na fe hafula, na ngamiye, na ndje shonga, ye mdru ahuka. Ngizo, yo hata pvaso wandru walo manga ngwazifanya, ngombelo wana dua mbi. Izo, emba ndrongo yo tsi zamba za kweli. Shimba ndrongo pvoko ngamdjo unisamihi pvo navumbua madaba, na mba mdzadze madaba, na mbabazi djavu, imana navumbua, ndo ka ngapvo wandru pvoko na madhara. Izo tsizono Moroni ze ndrongo izo, sha ntsudjua, sha lazima nambe ze kotsi, amba ze ndjema mbo ze mbi. Tsizono Moroni, wotsona mdru abala madaba, nguhuzo, ula mwanamme, bogosi la kamili, abala madaba, abale mba guroti yahe, ngutsahe mariziki, ya hundre halali, mdru wa mastehi, abale mba madaba he nguhuzo. Itso sha pvaka mdru dirishani hula hampara, madabe, bo mada, madaba. Ula mwanamme wa kamili wa 30. Hatsoparwa madaba. Bo mada. Kapvatsi uka bo mwana hangu. Au bo mwanashe wangu. Au bo mon frère. Au bo ma sœur. Au bo mon fils. Madabe. Kuniparila madaba yawo. C'est vrai, yo mi unervea. C'est vrai, c'est pas vrai. Mwambe ze kweli. Wakati wotosha mdru aparo madaba. Wala mdru abala zitrungu, nguhuzo mbeza zitrungu zahe, hundre mariziki ya halali. Wotosha pvaka mdru hula hampara zitrungu, bo zitrungu, zitrungu. Aye, utsopara mwanadamu wa kamili zitrungu, ba nguhuzo zitrungu. Aye, c'est vrai là. Mimi tsiziwono izo ngizo. Eka mkubali ngodjo tapara mweje kwa bufu, il faut dire la vérité. Même ngapvo wadjo wamba ka fundi, non, non. Er darasa sisi wamba ze kweli, ramba ze ndjema, ramba ze mbi. Mdru tsopara, wallahi lazim. Ngapvo hata wotso subuti wapara mdru, tsiparisha mdru mdzadze wa kamili. Aye, tsiwono mdru abala nguhuzo nguo, ntsosha mdzadze wa kamili ngumparo, hampara silipu. C'est vrai, hampara mwanadamu wa kamili abala zirungu nguhuzo, atsompara silipu, wasili, ndzo. Hi, pare mwana hebani haho silipu. Bari abala silipu nguhuzo. Hi, non, yo, c'est pas, non, non, c'est pas évident là. C'est pas évident là. C'est pas évident là. Non, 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 c'est pas évident là. Hi, non, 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 c'est pas bien là. Non, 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 ngabidi yo wandru warekebishe mbapvi. Yani, lazima rambe ze kweli, faut dire la vérité. Watukufu, na rebe timizo. Basi dakika sa zihisa, tsibakisha na 1 minute, basi nde yabaki, il reste 1 minute. Harimwa e 1 minute yanibaki ya pvasa, na nipveze tsena nimwambie. Izo ye haki ya raru ya mdzadze waho yahafa, ye haki ya raru yabidi umfanyilie, Mungu ahunike taufiki dunia na akhira. Haki ya raru, ngandzao ze ndrongo ndjema yadozifanya duniani, uzise pvaho udozifanya. Pvahe ye uhundra adjiri kaburini, pvaho ngohundro pvaho. Ngohundro, pvahe ngohundro. Halafu yahambiwa tsena, ya Latif. Je, iyo nde haki ya mdzadze waho yahafa ya raru. C'est quoi? Haina ndrongo ndjema mdzadze haho yadozifanya duniani, ngandzo uzi continuer udofanya. Basi ngudjo hundra adjiri pvahe, pvaho ngohundro eza haho katsupvunguzo, pvahe ngohundro ngwambiwa. Exemple, uzise, pvala mdzadze wangu hakana mba ndrongo ndjema nda yadofanya. Mdzadze haho dopveha swadaka pvo msiri dju, bahi mdru tso continuer udopveha ila swadaka msiri dju. Mdzadze haho udjibiwa hata kaburi lalile. Wallahi, we udjibiwa hata basi Mungu yohubulia ze ndrongo zaho dunia na akhira. Uzise mdzadze wangu hakana ndrongo, mtso uzise. Mdzadze hakana ndrongo indi, mtso uzise. Amba mdzadze wangu hakana ndrongo dja, basi Mungu ngudjo unikeza kheri. Mdzadze waho hadofanya, basi. Mdzadze waho hadosaidie madrasa ile fundi wola yende hadomnika heni mwezi, yatsomba 20 euros heni mwezi, bahi mdru tso continuer. Ye mdzadze wangu hakana, mdzadze waho hadopveha mafura pvo msiri dju. Ah, bahi apvaha kapvatsi mafura, bahi mdru tsopveha essence, ka omsiri ngwarumia essence. Kwatsurumia essence, mdru tsopveha mna riali, ukana mlekeze, yemba madjamvi ndini, mdru tsodopveha msaada pvale. Mdru uzisa ze ndjema mdzadze waho yakofanya, pvaho hudofanya. Wadzadze hatru ni mdru ngena ndjema. Kapvatsu djamba mdzadze wahe katsina ndjema. Kuna hamba ka mdzadze waho hakabanduka katsina mba ndrongo ndjema yadoifanya duniani. Iyo jamais. Uzisa ho mdjini, ye mdzadze wangu ngena mba ndrongo ndaibi ndjema kahifanya. Besho hakamwi hata, sabu ngena mba ndrongo ndjema. Continuer ndjema ila, umsauver ho kaburi naliyo. Eka hadosaidia mdru fundi, eka hadosaidia wana yatima, eka hadosaidia daho fulani. Ye mdzadze kadja, mdzadze waho, wanaziwa na mayatima, hatsodo waparo dahoni hune yahowa wedja wela mba hindru. Ngapvo wadzadze wakekeliyo, ngapvo wadzadze waka uka heni dahoni, heni yahowa, watsodo mba dua ho dahoni. Wadodjo dahoni omba dua. Ngizo. Mdzadze waho hafu, apvasa nga Ufarantsa, tsopara ho mdjini, yapvo dje, mdo para watoto wedja ho dahoni yahowa wedja wela mba hindru yapvo weto waze fati yapvo, wafanye namna mdzadze yako adofanya, ba mdzadze adodja heni yahowa ritsodo mba dua dahoni. Nda ndrongo ndjema ndiyo, wadzadze ngwanizo. Heni mdru ngudjo shela mba ndrongo ndjema mdzadze wahe yakaufanya, au mbaba wahe yakaufanya. Tso continuer ndrongo ndjema iyo yakaufanya. Nguhundro ze adjiri kaburini, haride ndambiyo ka ye ndjema wakaudofanya, kaidjazia. Ngotsodjo dwere wa ze adjiri hama nda zila wizo waka duniani. Ye tsi pvo de, tsi pvo de. Nde ze adjiri zila nado saida pvo msiri dju, ndizo. Nde zila nado nda nepve ya umsiri, ndizo. Nde ila nado saidiye we madrasa ila, ndizo. Tsabu tsifu, she mwana haho ha continue. Nde mwana haho ha continue ze ndjema zila ngutsofanya. Allahu Akbar. Awa ndo saidiya lapitali, yende pvo lapitali asaidiya. Haina mdru ngena ndjema. Ayizo, nyontsi piya ngamdjuwa, haina mdru atsuzisa ze ndjema mdzadze haho hakofanya. Eka kado saidiya wana mayatima, eka kado saidiya majirani. Haina mdru ngudjuwa ze ndjema. Ndjema ngizo zindji. Ndjema mdru yakaufanya tsi mpaka haka usaidia msihiri basi. Ndjema ngizo zindji. Haka usaidia mdzadze fulani, haka usaidia mbaba fulani ha dini, haka usaidia mwanamshe fulani yatsukana mdrume hakumsaidia. Wende ndrongo mbili wandru watso fundi kadjamba zila mbili zaheze sauvetage. Hatso amba ye darasa hata kadjazamba ngodjuwe shile. Watsudjoka wandru banga wandru wahandza ze darasa sha wotsoandza mdru atsotimizi direct. Eka kudjatimizi wotso amba tsi kaswer. Uka ngudjo amba à demain. Ili watsudjo amba à demain ngamzitimizi. Ze dakika zisa, ngamwendjezo 1 minute nzitimizi. Pveza utapara mwe j'aime kanga uyapvo, eka usahwelewa, pveza utapara mwe 2 minutes basi, nipveze nzitimizi. Haya, rimwelezani ze ndrongo zidjoka urisauver, bo watukufu, djana rimvumbuliani ndrongo nne. Ya mwando, la ilaha illa Allah. Rimwelezani utukufu hayo, ne namna hayo, ntsina uredjeza. Haina mdru yambe la ilaha illa Allah haku. Haina usiku mdru ado répéter, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Rido yamba haku, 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 tsimwelezani utukufu hayo. Baanda yapvo tsena, ridje harimwa tsimwambiyani ye makalima ikao Mtrume alayhi swalatu wassalam harambiya ukana haina mdru udjo hamba ye makalima yao hafu usiku uwo kana undja mdroni. Mtrume nde hamba, ye mdru udjo hamba ye makalima yao hafu même jour kana undjia mdroni. Tsimwambiyani makalima yao mdru yahifadhwi, Allah, la ilaha illa Allahu, wallahu akbar, la ilaha illa Allahu wahdahu, la ilaha illa Allahu, la sharika lah, لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Iyo nde ya pvili idjo husauver duniani na akhira, tsimwambiyani ye ndrongo iyo. Ndrongo ya raru tsena, djana tsimwambiyani ye ya raru, ndo ukana o udjamaa. Ndo udjamaa, o udjamaa wahaho no wandru wa dini. Ine kango wandzo wandru wa dini, ngwadjo husauver ye ntsihu ya kiyama, tsimtolea yane ze dalili zindji zidjoka honesa uka haina mndru umwandzao ha Mwenyezi Mungu, ngandzo udo handza o wandru wa dini, hauka kutsudjua ndo pvedjoka husauver ntsihu ya kiyama, mndru umwandzao ha Mungu, yahwandzao ha Mungu, wao ndo wadjo usaidilana ntsihu ya kiyama, wahusauver, tsimwelezani zindji djana, iyo mengoni mwa ze ndrongo zidjo husauver, tsivumbua e ndrongo iyo, hata riwaswili zindji, rivumbua ndrongo ndraru, e yane, djana tsena, rivumbua e yane, ngamdjo unesheleza pvo, nione kaka mtsi yapvo, au msiuha, ili nimwambiyeni ze mbili zabaki, hauka tsibakisha na mbili basi, ngamdjo zivumbua pvaha vite fait, tsimvumbuliyani ye la ilaha illallah. Après tsirudi tsena, e yane, tsimvumbuliyani ndrini, ngamwandzo nione, ngamwesheleyo, utsamba fundi hadiwaza, ngamwesheleyo. Mndru udjo hadiwaza, sha ngamwesheleyo, ye a, amwandiso a, sha mwandzo mtimize. Mwandzo nione pvwake mndru yapvo, pveze yati ye commentaire, au ndrini, yapveze yambe. E yane, raivumbua, ili nambe ze mbili zabaki, wakati usawisa, rutefat, e yane ndrini, mndru yado hamba hakuu haina usiku, yo nde djoka udje protéger mndru ntsu ya kiyama, zila mbi wafanya, zidjoka udja zibaliwa, zambilwa ze mbi tsa zinu yafanya, sha hasamihilwa ze mbi zinu, halafu nde le kalima udo répéter, Mngu yahu faciliter maesha, ye le kalima ilo Mngu yahunika mariziki mendji, Mwenyezi Mungu yahutowa mabwade, Mngu yahunika kheri, hahunika baraka, duniani na akhira, nde le kalima, likobuliya mndru ze kheri, duniani na akhira, na akhira tsena likotsongeza mndru hasauver hapvo bangweni kiyama, le kalima ilo, tsilivumbua nde ndrongo ya nne, ndayipvi, astaghfirullah. Ndayinu yambwao astaghfirullah. Ngandzao ye Allah, uktiye fataha ye he, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Auzi astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sukuni kapvatsi tabu. Eka ngwandzo utiye fataha, astaghfirullah. Kapvatsi tabu. Eka ngwandzo wendjeze, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, pas de problème. Eka utsamba astaghfirullah basi, itosha, udo hamba hakuu haina usiku. Fundi pveza utimizi, ze ndrongo mbili zabaki ritimizi. Numéro 5, ye ndrongo idjoka husauver tsena hakuu ye ntsihu ya kiyama, nde kaya ngodo swaliya mtrume hakuu duniani. C'est ce numéro 5 là. Eka ngodo swaliya mtrume hakuu duniani, Mwenyezi Mungu ngudjo husauver ntsu ya kiyama, mtrume ngudjo dja yahusauver ntsu ya kiyama. Mtrume alayhi salatu wassalam harambiya harimwa hadithi فيما معناه, mtrume hamba ukana أكثركم شفاعة يوم القيامة، أكثركم صلاة علي. Harimwa hadithi ndrwadji hamba indrini, wadjoka uhundra shifaa ndo wandru waamini ye la ilaha illa Allah. Harimwa hadithi ndrwadji. Ngapvo hadithi ndrwadji hamba ukana, o wandru ndjoka uwashafii hakuu o wendji, ndo wandru waka udo niswaliya hakuu. Wandru mtrume yadjo washafi, yawatrine intervention, yawasauve, pvo bangweni kiyama. Mngu awasamihe madhambi yahawo, yawatiyo harimwa ze kheri, mtrume hamba bahi mengoni mwawo, ndo wandru wadingoni swaliya hakuu. اللهم صل وسلم عليه. Izo mwanamshe hangu, mbaba hangu, mdzadze, ngamwandzo haina usiku, utsipvitse rawe dja swaliya mtrume 100 fois, 200, 300. Yaani swaliya mtrume hakuu, weka udjana astaghfirullah, astaghfirullah, zahaho hwamba, hudjane la ilaha illallah, la ilaha illallah, utsidiwaze tsena utiye ya اللهم صل وسلم على النبي محمد. اللهم صل وسلم على النبي محمد. Haina namna udjo swaliya mtrume ndo udjuwe. Ika hamba صلى الله عليه وسلم, ika hamba اللهم صل وسلم على النبي محمد, ika hamba اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wende udjuwe. Haina namna udjo swaliya mtrume. Ika utsamba صل وسلم على سيدنا محمد، أو على نبينا محمد، أو على محمد. Haina namna udjo swaliya mtrume. Muhimu, umswaliye nkado zindji, ba mtrume عليه الصلاة والسلام, harambiya ukana, wandru wadingo mswaliya hakuu duniani, ngwadjo ushifailwa, mtrume ngudjo wasauve, yawashafii, yawatrine intervention, watsindjiye moroni, sha wandjiyo harimwa ye mbepvo ya Mnyezi Mungu سبحانه وتعالى. Iyo nde numéro 5 bo watukufu. Ye numéro 6 ili ridjo utowa ye Fatiha pvasa, apvo risa wambiyani e numéro 5, msamwelewa uka rivumbuwa e numéro 5. E numéro 6, bo fundi, pveza urambiye numéro 6, e numéro 6 naronane maudu, au keka ndjaka navumbuwa hata ndzima leo, wandru wadjo tafidjo, fundi kadjamba hata ye sujet, kadjamba hatsondja zindru wadjo, na iyo piya nde dini, sha lazima nivumbuwe ndzima. Wandru watsodjamba fundi kadjamba, tsatsi vumbuwe ndzima, riswaliye mtrume hakuu, ili risauve he ntsu ya kiyama. Ye numéro 6 ndayipvi bo fundi, iyo ndrongoo muhimu tsena, très important. Ye numéro 6, haina mwanadamu ngandzo yayidjuwe, ili yayifanye, haina usiku, haina usiku, ye numéro 6, iyo wallahi kahuifanya tsena, ngodjo sauvewa duniani na akhira. Reza he maesha duniani, reza ha akhira, Mngu ngudjo usauve. Enda ipve numéro 6, naronane maudu oharimwa e numéro 6. Mnyezi Mungu narinike za kheri, yarinike baraka na maesha mema, ngaritowe Fatiha bo wakati usaudja, Mnyezi Mungu ngaruhomba urinike za kheri, urinike maesha mema, urinike unono, urinike baraka, Mnyezi Mungu uritoleze tabu malahoni riliyo, Mnyezi Mungu urinike za kheri, ngasina wandru watsaha Fatiha ya haja, ngasina mwanamshe kaunge muhamili, ngena grossesse, wahe darasa, hatowa swadaka leo, ikayo swadaka iyo hakusudia, yende yasaidiye ula msihiri randza uri usaidiye, harimwa omsihiri ula wa Bambadjani, ikao ngapvo wandru wa timu wararu leo, tsiwanika dzina, wapveha kodi Moroni leo wandru wa timu wararu, ili wasaidiye, sha tsamba wandru watsipvehe raha ze zindru, mpaka rihundre wana kodi wendji mbapvi, ili wabaliye sima wapvesheye walekeze omsihiri ula wa utalo she ndrondrondro, baanda pvo tsena wahule rangi, ne milango, ne madirisha wala wayavumbuwa, yeye fundi wala avumbuwa djana, tsambi wananyasi walinde warenge ze kodi ndraru izo wazingare randzi, walinde ndrari maudu hondro shawo rihundre wana kodi wasa tsena, ili watsanganye, insha Allahu Taala, ili nge wapvehe sima ho mdjini Bambadjani, wapvehe ne fundi yende yapvime ye madirisha, wapvehe na mapesa wende wahule ye peinture watriye, wahule ne madjamvi ya ho msihiri. Insha Allahu ze ntsu zinu, ngaridjo wona video idjo ula iho hudja, idjo ula ho mdjini Bambadjani, insha Allahu Taala. Ze ntsu zinu, ba ngapvo wandru wa timu wararu wapveha kodi leo, maudu hondro shawo ngaridjo hundra wasa tsena. Izo, yapvo ngasina mwanamshe hatru ulo muhamili, yamba rimtole Fatiha, tsi basi, ngasina mndru wasa tsena, ikao hatsaha Fatiha, ngena ndrongoo zahahe, ntsudjuwa pvala hindri nisa, ngazidjoka udjiri maudu, ngena ndrongoo zahahe, udahoni, zidjoka ndza zidjiri maudu, ntsudjuwa biro, ntsudjuwa ndahupvi, hamba rimtole Fatiha, Mnyezi Mungu awanike ze Fatiha ze haja zahao, nano watowa ze swadaka wontsi piya, haina mndru ye niya hahe, Mungu awanike ze haja, Mnyezi Mungu awanike haja zahao, na riwatole Fatiha, nge ritowe ya hatru, اللهم اقض حوائجهم وفرج همومهم ونفس كروبهم. Mnyezi Mungu uwanike ze haja zahao, uwanike ze haja zahao. Ngasina mwanamshe hatru tsena, heni usiku etso réclamer hantsina fidjo, hatsaha Fatiha ya hundre mndrumme, halafu hari karidja towe Fatiha, wakati mitso diwaza, na rimtriye tsena pvo harumwa Fatiha, wakati ole woka na uni nerveha, hauka mwanamshe hatru yanambiya, atowa swadaka, aparo towa swadaka, nambiya uka, rimtole Fatiha, Mungu yamnike mndrumme. Mungu yamnike mndrumme. Halafu alindiye ishe Fatiha iyo hata kedja tolwa. Bo fundi ishe Fatiha uka mndru hundre mndrumme. Ngaridjo pvo hari ye mwanamshe uwo yahundre mndrumme. Na wanu walo harimwa ze tabu Mungu awanike ze kheri, na walo na ze haja zahao maudu wazihundre, ne ulo muhamili Mungu amwaswilishe kheri. اللهم اقض حوائجهم ويسر لهم أمورهم. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم يا أرحم الراحمين، يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، اللهم اقض حوائجهم وفرج همومهم ونفس كروبهم. اللهم اشفهم من كل مرض، سهل أمورهم، وألف بين قلوبنا وقلوبهم. اللهم ارزق لهم ذرية طيبة وأزواجا صالحين والخير والبركة. اللهم اللهم وفق لهم في الخير والبركة. اللهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم بارك لهم وارزق لهم الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. اقض حوائجهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. إنك تعلم حوائجهم فاقضها، إنك تعلم حوائجهم فاقضها يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ngaridjo utowa pvasa e fatiha ya haja yahatru sisi, naritowe fatiha ya haja yahatru sisi sontsi pia, risa ritola wala watsaha e fatiha haja, apvasa naritowe fatiha yahatru sisi sontsi pia, ripvoshele amina, karina urenga dakika indji, 1 minute, 2 minutes, nde fatiha yahatru sontsi pia. Wadzadze mdunga we darasa, wababa mdunga we darasa, mashababi, wana watiti mdunga we darasa, no wadjo hudja waidunge après, ro walo YouTube, ro walo Facebook, ra Imo, ra WhatsApp, haina mdru udunge darasa inu. Ro wadjo hidunga après, ra haina udjo ishiliya, wontsi pia Mwenyezi Mungu yawatriyo harimwa e fatiha inu, ikao ngaritowa pvasa e fatiha ya haja yahatru sontsi pia, Mungu yarinike ze haja zahatru sontsi pia, Mungu yaritole ze tabu, Mungu yarinike maesha mema, Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, yarinike baraka, yarinike maesha mema na unono na kheri na baraka, Mwenyezi Mungu yarinike kheri na baraka na unono na maesha mema, ngaritowe fatiha iyo sontsi pia. Raha nedjatowe fatiha iyo ngamdjo tsaha mna excuse mtiti, raha nedjatowe fatiha ngamtsaho samaha ntiti, mna 1 seconde, au wana seconde basi, ngenitowe fatiha hatru. Mna ndrongo nakandza nambe, iko bidi nimnikeni numéro téléphone yahe SFR 07 33 40, mdjo udo nipara, wandru wadjo unipara, sha tsamba ze ntsu zinu ntsu andza mdru anipare avant yahe vendredi. Haizo, yapvo eka tsimnikani leo, yapvo wandru wadjo andiso para rangu leo na maudu, kwana ubula mdru ya repose, na tsiwambiyo kana ngamina 3 jours za repos, ya sinyo na uvumwa sha hitswa. Haizo yapvo ngamdjo unisamihi, eza he numéro téléphone, rilinde djumwa, ndje nimnikeni, wakati hata ndjo utowa, apvo wakati yo wandru waruhusiwa, ena mdru yanipare. Ngamtsaho samaha, uka tsamba mdjo towe numéro leo, sha tsamba wandru watsinipare mpaka nde vendredi. Haizo maudu jeudi, yapvo eka tsitowa pvasa, ngamdjo Mkomori, si ngaridjula nao. Ngudjamba bofu iyo urgent, iyo kapvatsi hunu wala hula, eka tsitowa pvasa, ngadjo andiso nipara leo, na pvala tsamba mpaka nde vendredi, apvo narilinde, maudu jeudi ipvire, nge vendredi nimnikeni ila numéro téléphone, wala wandru, surtout wala waka watsaha ze fatiha za haja, waka watsaha wepveshewa za imanga, waka watsaha warendedje, isheleye watsidjori rendadje watafidjo, na msubiriye hata djumwa, wasubiriye. Ngaritowe fatiha hatru sontsi pia, ngamshukuriyo, hauka usiku wa leo ngamina furaha, usiku wa leo ya maajabu, subhanallah, ngamina furaha nkuu, hauka ngasina mwanamshe hatru wahe eri darasa, ikao, mwanamshe uwo haka hanipara, subhanallah, mwanamshe uwo hakanipara, hanambia tabu yalo nazo, yatsuka uzaya, halafu ngasina bese pvanu deux lani, hakana problème ya kyste, halafu ye kyste iroha, hende hafanya opération, hakana kyste, halafu hende hafanya opération iyo, hambilwa kyste c'est bon, isa iroha, sha toujours hambilwa katsina chance ya uzaya, e docteur hamba katsina mba chance ya uzaya, mwanamshe uwo wahe eri darasa, nge yapvo ngudungo e darasa, ya leo yinu, ngani mwono hafishe, iyo nde mana namba uze ndrongo, sha ntsu mvumbuwa le dzina. Haizo ngamdjibiwa, mwanamshe uwo ikao, ye udunge darasa ngasina 2 mois pvanu, harimwa ze 2 mois izo, akanipara haneleza ze problème izo, ukana mdrume wahe hasa hawaswili daraja, ohawo, ye famille yahe mdrume wamba kairi, ulole mdrwadji, wende wazaye, ba ngoone mdrumshe hambilwa uka kana uzaya, ngoone hendo lapitali hafanyilwa opération na ma kyste na problème, ye madoktora wamba kana uzaya, haizo ngena problème, hahambia usubiri, mmomboze dua, mfanyeni zo fanya solution. E mwanamshe uwo tsimwambia ukana mimi, eka ngontsaho, nkana baraka, ngodjo hule billet udje iho nilio. Yapvo dungane mdrume waho, mdungane mdji. Eka kutsudungane mdrume waho, dungane mwana mma haho, eka mdrume unika autorisation, udungane mdrume waho, au na mbaba haho, au ne mwana mma haho mdje, ndjo fanyile dua, inshallah taala, ho handza he Rabbal Alamina, kamna umana, wene mdrume waho, ngodjo zaya, ho handza he Rabbal Alamina, au kama wotsi ndo walona eyezi, sha ulona eyezi Mwenyezi Mungu. E mwanamshe uwo ngasina 2 mois pvanu, 2 mois, wahulu billet, wadja o mahala nakaya, tsi nda hunu nilio, sha ndo mahala nakaya, tsiwambia uka kapvatsi tabu, wahulu billet, alhamdulillah, wa résister walipvi, hauka ngodjo ka mdru yakautowa 400 euros au 500 euros alipve billet, ngodjo ka itsi nyangu, ngodjo kapvo yotsi billet ya 200 euros au 100 euros, sha ngodjo kapvo billet walipva, pvo swiri, yo iwaswili kamili sha wono kakairi warumie, mana warumia mendji, ili waamini Mwenyezi Mungu, waombe dua. Haizo hahulu ye billet, hadungana daye na emdrume wahahe, hahulu billet, hadungana emdrume wahahe, wadja, riwafanyilia leda lawo, 2 jours, wafanyila leda lawo, ritriya ye sidri, riditsena ritriya ila shajaratu Maryama, ya uzaya na zila rizitriya. Alhamdulillahi, rimnika, ye mwanamshe harumia ntsu mbili, tsamba rumia dene mdrume wahe, ba karitsudjua pveke mdrume ngena problème yo katsina, zahe warumia ntsu mbili, alhamdulillahi, Baanda yapvo kwadjabaki ntsu zindji hangu, watsobaki 3 jours, ngodjo wandru Farantsa ngwafanyo hazi na fidjo, lazima waredjeyi wende hazini, watsorenga congé ya 3 jours basi, congé ya 3 jours, wawaswili, wafanyile dua, tsamba na mnwe ntsu mbili. Alhamdulillahi, wano ntsu mbili, wendzawo, usiku wa leo unu wanidjuliza ukana emdrumshe asenge muhamili. Ayizo apvo yo furaha tsidjibiwa, ngami harimwa furaha ni mwono harimwa darasa, handjia ukana nidjulizo usiku wa leo, ukana nge muhamili, yaani, tsidjibiwa apvo watsu déplacer bure, tsidjibiwa, je suis content. Pourquoi wayamba harimwa hadisi, lazima wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, eka Mwenyezi Mungu anika mndru neema, mndru yamba ili Mungu yendjeze, lazima nidjibiwe nifurahi. Hauka kwadja déplacer bure, kwadja lipva 500 euros za bure, walipva nawili, ndjamba wanike mapesa, ndjamba wanilipve mba hindru, sha tsamba walipve nawili wadje, niwafanyile dua. Ayizo yapvo mdjoka wa dépenser ndrongo za 500 euros, ngodjoka billet wandru wayili, izo tsi nyangu. Ayizo ngamshukuru Mungu, ngami harimwa furaha, pvo wanipara usiku wa leo, wanihakikisha ukaya mdrumshe haredjeyi, na horedjeyi harenge ila grossesse, pvo yahundrana ne mdrume wahe, kapvadjapvira ntsihu harenge grossesse, wanipara leo ka wende harimwa contrôle ho lapitali, wende wa confirmer wa pharmacie ukana emdrumshe hasa nge muhamili, yapvo waka humtsesheya, ngwadjo uremwa ni mawe, o waka humtsesheya uka kana uzaya, ngwadjo uremwa na, ngwadjo udjisuka, wala waka humtsesheya uka rantse mdrumshe uwo ba wakana uparo zaya, emadoktori wamba kana uza afanye opération, yapvo leo ngwadjo udjisuka, wala maadui ngwadjo udjisuka, apvo nde mana namba ngami harimwa konta. Mwanamshe wahe Erdarasi ka usiku wa leo ngudjo subuti yarongowe ho mdjini hawo, ngudjo subuti yarongowe ho dahoni hawo, ngudjo subuti yadjuse matso hosoni mwe famiyi yahe mdrume wahe, yambe mwamba ntsina uzaya, tsami ngamzayo, mwamba ntsina uparo, tsami ngamzayo, yapvo yo furaha, mwanamshe wahe Erdarasa, Mwenyezi Mungu yawaswilishe grossesse, uzaye mwana wa kheri na baraka. Mwenyezi Mungu narinike za kheri sontsi pia. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu urinike maesha mema, urikubalie ze dua zahatru, uritowe harimwa tabu na maesha madziro. Mwenyezi Mungu urikubalie ze haja zahatru, uridjaanlie rike wandru wa dini. Mwenyezi Mungu urinike maesha mema na unono. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا الله ngarihuomba uka ritsina itso tsi ndawe. اللهم يا الله uriuamini. اللهم يا الله ngoriwono karitsuhuona. اللهم يا الله rehemu harimwa mlango waho nawe kudungu mndru yadjo harimwa mlango wahaho, rehemu harimwa mlango waho rihuombe. Wende udjuwe ze tabu rilo nizo, ngarutsaha uzitowe. Wende udjuwe ze hamu ne ze soucis rilo nizo, ngaruhomba uzitowe. Wende udjuwe haina mndru pvanu haja alo niyo, wandzo wazaye, wadjo handza maesha, wandzao, haina mndru pvanu ngomdjuo walo wawade, wadjo handza hundre unono. Sontsi pia haina mndru ngomdjuo yadjo handza hundre wana, ulo na wana wangamia, wadjo handza wadunge ndzia ndjema. Mwenyezi Mungu rihuamini ya Allahu, ye makalima riyambao yanu inde dini yahaho. Ze darasa zinu ngarelezao ye Qur'ani yahaho, ne makalima ya mtrume, ne makalima he mitrume, ne dini yahaho ngarihuombao ya Allahu, uka haina usiku ngarelezao ze darasa zinu. Karidja kantsi pvanu rifanye bali, karidja kantsi pvanu rire mpira, karidja kantsi pvanu. Wadzadze wanu, wababa wanu pia wabula ze telefoni, ne ze télé, ne ze radio zahao, ne ze télévision zahao, ne ze ordinateur, kwadja kantsi waishiliye mpira, au wangalie madjimbo, sha wakantsi waishiliye dini yahaho ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu ngodjuwe ze haja zahatru sontsi pia, rinike ze haja zahatru. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم يا مجيب الدعوات إنا نسألك علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد والشكر يا الله، ngarihushukuriyawo ya Rabbal Alamin. Ngarihuombawo ya Allah, na hushukuriya haina neema ikao ndo urinikao, nizo urinikao, neze kabuli urinikao, na haina wakati ridjo huomba karitsina itso tsi ndawe rikubalie. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد والشكر كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. يسر لنا أمورنا. إنك تعلم حوائجنا، يا مجيب الدعوات، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اقض حوائجنا، يسر لنا أمورنا، إنك تعلم حوائجنا، يا من يعلم بما في الصدور، اقض حوائجنا، يا قهار، يا جبار، يا مجيب. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وارزقنا حسن الخاتمة، إنا نعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.